bal d'enfants. 1 heure. Pour la table d'hôte, on a sonné dans chaque hôtel. Ici, le sans-façon est tel qu'on met les enfants côte à côte. Mais aujourd'hui, ces chers petits, qui les autres jours en cachette, piquaient dans les plats leurs fourchettes, pleins de gaieté, pleins d'appétit, ne mangent pas de tarte aux fraises, pas même au dessert de bonbons, poussant des cris, faisant des bonds, bruyants et fiévreux sur leurs chaises. Ils ont leur robe au pli bouffant, ils ont leur robe en mousseline, ils font leur voix la plus câline, car c'est tantôt le bal d'enfants. 3 heures, enfin on se lève, comme un dernier coup de pinceau qu'un peintre donne à son tableau. Un dernier ruban les achève. C'est bientôt le moment du bal, et comme il sied qu'on soit prodigue, on prend des bouquets sur la digue, puis on entre dans le cursal. Les musiciens sur l'estrade vont accorder leur violon, tels les oiseaux dans les vallons, quand ils commencent leur robade. Les plus jeunes se ressemblant, gênés dans leur mise coquette, se détachent sur les banquettes, de velours rouge, tout en blanc. On leur a dit de prendre garde à leurs costumes élégants. Ils mordent le bout de leurs gants, un peu troublés qu'on les regarde. Les grands garçons, les bons danseurs, s'asseyent sur le parquet qui glisse. Il est mal ciré, trop ulisse, au gré des petits connaisseurs. En robe claire, les fillettes, assises le long des sofas, ont des rires déjà fats quand on admire leur toilette. Tout ce groupe phrases échangeant va commencer bientôt ses rondes. À leur voir tous des boucles blondes, on dirait des petits Saint-Jean. Ils sont impatients d'attendre, et dans ces blonds cheveux bouclés, comme des bleuets dans les blés, frissonnent des nœuds d'azur tendre. Enfin le signal est donné. On court, on s'appelle, on s'arrange, et c'est une mêlée étrange, où chaque couple est entraîné. Beaucoup ne font que des ébauches, de pas brusques, de pas pesants. Ils sont d'autant plus séduisants qu'ils sont plus troublés, plus gauches. Ils dansent très bien les polkas, et tout en dansant, ils s'embrassent. Mais dans les valses s'embarrassent, leurs pieds mignons et délicats. C'est comme un paradis terrestre, tout rempli d'anges trébuchants. Et leur voix, plus douce qu'un chant, se mêle aux accords de l'orchestre. Soudain vibre un cri de douleur. C'est un petit couple qui tombe. On dirait un cri de colombe, prise au filet de noiseleur. Bientôt commence des églogues dont Virgile serait jaloux, tant leur langage est simple et doux, tant sont charmants leurs dialogues. L'un demande, « Dansons-nous, dit ?» Elle répond, « Je suis en âge. » Un autre dit, « Quel est ton âge ?» 12 ans, fait-elle. Elle en a 10. Plus loin, une coquette appelle, un charmant petit cavalier. « Tiens, regarde, un nouveau collier. Ne me trouves-tu pas plus belle? Veux-tu valser? » dit-il. « C'est fait, dit-elle. Je t'inscris d'avance. Car ceux-là sont de connivence. Ils vont prendre un verre au buffet. » Un autre lui lance un sourire, puis elle inscrit sur son carnet un nom qu'à peine on reconnaît, car elle sait à peine écrire. On crie, on se cherche partout, on rit, on se perd, on s'appelle. Pour danser, on veut la plus belle, comme au jeu de cartes l'atout. Et dans la salle ensoleillée, ayant des drapeaux au plafond, toutes ces clameurs d'enfants font un bruit de volière éveillée. Le bruit redouble et les chansons. Marie, Eugène, Jeanne, Georges, et l'on dirait des rouges-gorges qui répliquent à des pinsons. Mais ce sont les petites filles qui font leur plus coquet minois,
ouvrant leurs éventails chinois pour les figures des quadrilles. Au bras des cavaliers muets, elles ont des poses exquises. On dirait de jeunes marquises qui dansent d'anciens menuets. Vous dites, ce sont des poupées. Il n'y a vraiment plus d'enfants. Moi, je les aime et les défends dans leurs mignonnes équipées. Malgré les censeurs puritains, gardons ces bals pleins de chimères. Pour les enfants et pour leurs mères qui revivent leurs jours lointains. 6 heures, encore une danse. 6 heures, le galop final. Et le chef d'un air machinal marque au violon la cadence. Enfin le bal est terminé, et il en est temps, car on se lasse. Chaque enfant revient à sa place. Ah, quel joyeux après-dîner. Mais les robes sont défraîchies, comme l'aile des papillons, qu'on prend l'été dans les salons, où les attirent les bougies. 7 heures. On retourne enfin, le long de la digue encombrée. C'est l'heure douce sous la marée, frange d'argent le sable fin. 8 heures. Chaque enfant se couche, car il se sent très fatigué. Il n'est plus vif, il n'est plus gai, et met son pouce dans la bouche. Il danse encore, et se souvient du bal passé, de ses valseuses, et ses paupières paresseuses couvrent ses yeux. Le sommeil vient. Et dans sa chambre que décore un bouquet d'œillets odorants, la bougie au reflet mourant brille dans l'ombre et danse encore.